بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi syurah li sadari wa yasir amri Wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du Yang saya hormati Al-Ustaz Al-Hajj Muhammad Sobirin Magister Pendidikan Selaku Kepala Sekolah SD Irada Full Day Education Yang saya hormati Segenap Ustaz dan Ustazah Beserta staf dan karyawan Serta hadirin Wali murid dan anak-anakku sekalian yang kami banggakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah dengan rahmat, dengan nikmat, dengan hidayah yang diberikan Allah kepada kita semuanya sehingga kita bisa istiqomah mengikuti kegiatan kajian SDI Rada dengan keadaan sehat wal afiat. Yang kedua salawat serta salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga dengan cinta kita kepada Nabi Muhammad sebagai jalan kelak kita akan di hari akhir di hari kiamat mendapatkan syafaat dari beliau yaitu bisa masuk di surganya Allah dan berkumpul dengan beliau amin amin ya rabbal alamin anak-anakku sekalian hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah kita masih diperkenankan diizinkan oleh Allah masuk di bulan maulid di mana pada bulan ini adalah bulan yang dilahirkan yang di dalamnya dilahirkan Hamba Allah yang paling dicintainya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun di bulan Maulid ini di kajian pada sore hari ini ustaz mau mengambil contoh dari sifat-sifat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu ada suatu teladan yang patut kita contoh sebagaimana Allah berfirman di dalam surat Al-Ahzab A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjung wa hawal yaumal akhir wa dzakarang wa hakathira Di mana pada ayat ini dijelaskan sesungguhnya telah ada di dalam diri Rasul sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah yaitu suri tauladan yang baik bagimu Ma'asyiral muslimin rahimakumullah Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah pribadi yang sempurna beliau adalah memiliki akhlak yang mulia dan perbuatan-perbuatan yang baik dan sifat-sifat yang terpuji beliau adalah suatu pemimpin yang adil pemimpin yang penyayang dan bijaksana dan di dalam keluarga pun yaitu beliau adalah suami yang setia yang penyayang kepada keluarganya dan juga di lingkungan sahabatnya beliau adalah sahabat yang bisa diandalkan hadirin dan anak-anakku sekalian yang dibanggakan oleh Al Allah Subhanahu wa taala adapun di sini ustaz akan mengambil dari dua contoh teladan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam yang pertama adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah punya contoh yang sabar dan seseorang yang yang mempunyai sifat pemaaf. Adapun sabar di sini diart diartikan sebagai tahan menghadapi cobaan di mana kita tidak burih lekas marah, tidak lekas putus asa dan selalu berusaha dan tidak lekas patah hati. Adapun dari pengertian dari sabar yang kedua adalah kita harus tenang dan tidak tergesa-gesa, tidak terburu nafsu. Anak-anakku sekalian, Rasul sallallahu alaihi wasallam selalu bersabar di dalam menghadapi segala cobaan dan ujian hidup beliau senantiasa melaksanakan atau beliau senantiasa untuk me menekuni sifat sabar ini di dalam hidupnya khususnya di dalam menyebarkan agamanya Allah Subhanahu wa taala. Adapun dicontohkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau juga mempunyai sifat lemah lembut dan perhatian dan simpatik walaupun kepada musuh-musuhnya. Adapun dicontohkan di sini adalah kepada pamannya sendiri yaitu Abu Jahal yang hendak mencelakainya dengan cara Abu Jahal membuat lubangan di depan rumahnya kemudian beliau berbohong untuk berbohong kepada Nabi bahwa beliau sedang dalam keadaan sakit. Kemudian Abu Jahal menyuruh kepada sahabat sahabatnya untuk memanggil Muhammad mohon untuk disampaikan kepada Muhammad bahwa saya dalam keadaan sakit kemudian kaum kafir memanggil Nabi Muhammad SAW dikatakan wahai Muhammad sekarang pamanmu sedang sakit Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lekas mengunjungi pamannya. Kemudian di tepat di depan rumah beliau, di depan pintu rumahnya, Nabi Muhammad diberhentikan oleh Malaikat Jibril. Kemudian Malaikat Jibril mengatakan, "Wahai Rasulullah, janganlah engkau melangkah sekali lagi, maka sesungguhnya di depan rumahmu Abu Jahal beserta orang-orang kafir membuat jebakan yaitu lubangan yang sangat dalam." Kemudian Rasulullah SAW berhenti Mendengar ucapan Malaikat Jibril Kemudian Nabi Muhammad berpaling Meninggalkan kembali Dari rumah Abu Jahal Kemudian Abu Jahal Tidak sengaja Abu Jahal lupa Kalau di depannya Dia telah membuat perangkap untuk Nabi Ternyata Abu Jahal langsung mengejar Nabi Abu Jahal langsung melompat pas di depannya. Akhirnya yang terperangkap bukan Nabi Muhammad. Yang terperangkap ternyata Abu Jahal sendiri. Kemudian teman-teman dari kaum kafir segera cepat untuk menolong Abu Jahal. Mereka mengumpulkan tali-tali disambung-disambung disambung untuk menolong Abu Jahal. Ternyata dari panjangnya tali itu masih tidak mencukupi untuk menolong Abu Jahal. Kemudian Abu Jahal dari dalam berteriak, Wahai teman-temanku kaum kafir, panggilkan Muhammad. Hanya Muhammad yang bisa menolongku. Kemudian sebagian kaum kafir bergegas menyusul Nabi Muhammad SAW. Mereka memanggil, Wahai Nabi Muhammad, sekarang pamanmu sedang terperangkap di depan rumahnya. Kemudian Rasul SAW segera kembali ke rumah Abu Jahal. Kemudian tepat di depan rumahnya. Kemudian Nabi Muhammad melihat di depan rumah yaitu sumur yang membuat perangkap tadi. Kemudian sebelum menolong Nabi Muhammad mengatakan, "Wahai pamanku, apakah setelah aku menolongmu engkau mau untuk mengikuti aku untuk beriman kepada agamaku?" Abu Jahal dengan cepat mengatakan, "Iya, aku akan mengikuti agamamu." Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam segera memasukkan tangannya. Tangannya dimasukkan ke dalam dengan izin Allah tangan Nabi menjadi panjang. Kemudian sampailah di tangan Abu Jahal kemudian Abu Jahal pun menyambut tangan Nabi kemudian tangan Nabi ditarik ke atas. Akhirnya selamat selamat juga Abu Jahal dari atas pun ternyata Abu Jahal mengingkari ucapannya dan tetap tidak mau beriman kepada Nabi. Adapun dicontohkan yang kedua yang dicontohkan oleh Surakoh bin Malik yaitu seorang pembunuh bayaran yang diutus orang kafir untuk membunuh Nabi di mana orang kafir mengatakan barang siapa yang bisa membunuh Nabi Muhammad maka akan mendapatkan hadiah 100 ekor unta kemudian salah satu dari perwakilan orang kafir yang ditunjuk untuk membunuh Nabi adalah Surakoh bin Malik Kemudian bergegaslah Surokoh bin Malik memaju kudanya menyusul Nabi Muhammad yang sedang berhijrah ke, dari Mekah menuju Madinah. Singkat cerita sampai di di, per, di tengah perjalanan Surokoh sudah dekat sama Nabi. Kemudian dipacu kudanya dihunus pedangnya dari Surokoh setelah dekat sama Nabi. Apa yang terjadi? Kuda Surokoh lututnya masuk ke dalam pasir. Kemudian Surakoh meminta tolong Wahai Muhammad tolonglah aku Kemudian Rasulullah berpaling ke belakang Menolong kepada Surakoh Kemudian setelah ditolong Surakoh minta maaf Kemudian Surakoh kembali lagi Kemudian Nabi melanjutkan perjalanannya Kemudian setelah Surakoh kembali Akhirnya Surakoh punya keinginan lagi Ingin membunuh Nabi Kemudian Surakoh segera menyusul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata setelah dekat dengan Nabi alhasil kuda Surakah terperosok kakinya sampai di pahanya dan akhirnya kuda itu masuk ke dalam pasir kemudian di situ Surakah meminta maaf kepada Nabi Muhammad kemudian Surakah mengatakan wahai Nabi Muhammad Kaku bertaubat, aku sudah tidak berani sama engkau. Aku yakin Tuhanmu telah melindungi engkau. Kemudian Surakah kembali. Dan pada waktu itu walaupun Surakah ingin membunuh Nabi, tapi Nabi tidak ingin membalas apa yang dilakukan Surakah. Adapun yang dilakukan oleh Sumamah yaitu seorang tawanan perang. Yaitu Sumamah adalah seorang pemimpin dari suku Hanifah. Pada waktu itu kaum muslimin yang di diutus oleh Nabi ke Najd Kemudian singkat cerita mereka pulang kembali lagi ke Madinah membawa Sumamah. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam bergegas menemui sahabat tadi, "Wahai sahabat, siapa yang engkau bawa?" "Ini adalah Sumamah, seorang pemimpin dari suku Hanifah." Kemudian Nabi mengatakan, "Ikatlah dia di masjid." Kemudian singkat cerita Nabi, kemudian sahabat segera mengikat Sumamah di tiang masjid. Biar Sumamah melihat apa yang dilakukan apa kegiatan orang-orang kaum Muslimin di masjid. Setelah itu setelah ditali, kemudian Sumamah ditanya sama Nabi. Wahai Sumamah, apa yang ada di hatimu? Wahai Muhammad, anda, aku adalah orang seorang pendusta. Maka aku juga pantas untuk dibunuh. Dan Sumamah yang kedua mengatakan lagi, "Wahai Muhammad, andai kan engkau kepingin memaafkan aku, maka maafkanlah aku, tapi jangan minta sesuatu apapun dariku." Kemudian Sumamah lagi mengatakan, "Wahai Muhammad, andai kan engkau ingin minta tebusan kepadaku, maka mintalah, sesungguhnya aku adalah seseorang dari orang yang cukup dari kebanyak harta." Kemudian tidak di hari kedua Nabi mengatakan wahai Sumamah apa yang ada di hatimu Sumamah tetap pada kata-kata yang seperti yang awal tadi Kemudian di hari ketiga Nabi menghampiri lagi wahai Sumamah apa yang ada di hatimu dan ternyata Sumamah masih tetap hatinya jawabannya sesuai dengan jawaban yang pertama Kemudian Nabi Muhammad mengatakan wahai sahabatku lepaslah Sumamah lepaskan Sumamah kemudian Sumamah dilepas kemudian lari kemudian di tengah jalan kemudian di suatu kebun di situ ada sumur maka Sumamah di situ dia mandi kemudian berpakaian yang bagus kembali lagi ke masjid kemudian Sumamah menemui Nabi Muhammad saw dengan meminta untuk membaca kalimat syahadat Sumamah akhirnya bisa masuk Islam. dengan mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Adapun contoh dari sifat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua adalah bertawakal atau berserah diri. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu mengajak kepada para sahabatnya dan keluarganya dan dirinya sendiri untuk selalu bertawakal dengan berusaha dan berikhtiar dengan berikhtiar semaksimal mungkin kemudian hasilnya diserahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam suatu suatu kisah ada kaum muslimin yang datang dari luar kota dan pada pada waktu itu tamu itu kepingin Solat di Masjid Nabawi. Kemudian pada waktu itu uh, si tamu itu tadi ingin melaksanakan sholat asar bersama Nabi. Setelah sampai di depan masjid itu unta, kemudian itu unta tidak pakai di tali, cukup di dilepas di depan masjid. Kemudian melihat keadaan itu Rasulullah SAW kaget, tuh untanya kok tidak diikat. Akhirnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam keluar masjid Dan mengatakan Wahai Fulan Kenapa untamu tidak engkau ikat Kemudian Fulan menjawab Wahai Rasulullah Andaikan Walaupun untaku ini saya saya ikat Tapi kalau Allah mentakdirkan hilang Maka untaku akan hilang Tapi andaikan walaupun untaku ini Saya ikat Tapi kalau Allah Andaikan untaku ini tidak saya ikat Tapi kalau Allah belum mentakdirkan hilang maka untaku tidak akan hilang. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan wahai fulan ikilha wa tawakkal yang artinya tambatkanlah terlebih dahulu untamu kemudian setelah itu bertawakal atau serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak-anakku sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Kita di dalam menuntut ilmu, marilah apa yang diterangkan oleh ustadz-ustadz -ustad dan ustadzah maka senantiasa, senantiasa catatlah kemudian pelajari kembali maka itu adalah suatu usaha bagi siswa di dalam menuntut ilmu. Anak-anakku sekalian, saya ulang lagi sebelum saya akhiri. Andaikan sifat Suri tauladan dari Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Yang patut kita tiru yang pertama Yaitu Sifat sabar dan sifat Sifat pemaaf Dan yang kedua yaitu Sifat tawakal Semoga kita bisa Mencontoh dari dua sifat tersebut Sehingga kita bisa Hidup di dunia ini Dalam keadaan bahagia Dan dengan kita melaksanakan dua sifat itu sebagai contoh kalau kita mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedikit yang dapat kami sampaikan kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.